The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Jesus, Mary, and Joseph, we love you, save souls. Mary, protect us. Jesus and Mary, we love you, save the world. Saint Michael, Archangel, with your light, Enlighten us, with your wings, protect us, with your sword. defend us. The fourth sorrowful mystery is the carrying the cross. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, a flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of the flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of the flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of the flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace, of the flame of love, over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all of humanity, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Jesus, Mary, and Joseph, we love you, save souls. Mary, protect us. Jesus and Mary, we love you, save the world. Saint Michael, Archangel, with your light, Enlighten us, with your wings, protect us, with your sword. defend us. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion death of our Lord Jesus Christ. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of the flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Spread the effect of grace of thy flame of love over all humanity, now and at the hour of our death. Glory be Amen. to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Jesus, Mary, and Joseph, we love you, save souls. Mary, protect us. Jesus and Mary, we love you, save the world.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hear our life, our sweetness, and our hope. To thee we cry, for banished children of Eve. To thee we send up our sighs, mourning, weeping these violet tears. Turn the most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, Holy Mother of God, that we be made worthy of the promises of Christ. let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the word eternal life, grant graciously that while meditating upon these mysteries of the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may meditate what they contain, obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. Saint Joseph, husband of Pray Mary, for us. San Lorenzo Pray Ruiz, for us. San Pedro Calonso, Pray for us. among Pray Santiago, for us. in all the angels and saints in Pray heaven. for us. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. We'll be doing the Rosary of Jesus Christ that was given by the Blessed Virgin Mary in Medjugorje. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. We believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, was buried. He descended into hell. On the third day rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right hand of God the Father Almighty. From thence shall come to judge the living and the dead. We believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, life everlasting. Amen. First mystery, the birth of Jesus Christ. Prayer intentions for peace in the world. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Second mystery, the compassion and love of Jesus for the poor and afflicted. Prayer intentions for the Holy Father and the bishops. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from trespass against us, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Fourth mystery, Jesus willingly came to earth, suffered and saved because of his great love for us. Prayer intentions for families, parents, and their children. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Our Amen. Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Fifth mystery, Jesus gave his life as a sacrifice for us. Prayer intentions that we too will be capable of offering our lives for others. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Sixth mystery, the resurrection of Jesus, his victory over Satan and death. Prayer intentions for the elimination of all sins in our lives, so that Jesus may live in our hearts. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Seventh mystery, the ascension of Jesus to heaven. Prayer intentions for the triumph of God's will, and that we always be open to his will in our own lives. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O Jesus, be our strength and protection. Conclusion. Jesus sent for the Holy Spirit. Prayer intention that the Spirit may descend upon us. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Glory Amen. be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Glory Amen. be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Glory be Amen. to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, to the
Son, to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Come, Holy Spirit, come, by By means means of the power of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and the Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Peace to everybody. God bless. Thank you. Diyos, maray na aga po sa inyo gabos, mga tugang kay Kristo. Ngunyan, nasa ikalimang aldaw, nakita sa novenaryo sa Kumawan ni Nuestra Señora de Katipanan. Ang tema, si Maria Sinansaradit na Kristiyanong Komunidad sa pagmukna kan simbahan na sinodal. Ngunyan, na ikalimang aldaw, ang tema po, si Maria bilang ina nin simbahan. Ngunyan na kaaldawan, aldaw para sa mga mag-aragom asin familia. Ang committee in charge, iyo ang family ministry. Barangays in attendance, Santa Barbara New, asin Santa Barbara Old. And sponsoring religious organizations, iyo ang mga minasunod, Our Lady of Peña Francia Association, Missionary for Families of Christ, Family Ministry, asin Cofradia de San Jose, Guardias de Maria. Ang mga sponsoring group, ngunyan na aldaw para sa kaumawan kay Nuestra Señora de Katipanan, iyo ang mga minasunod, Bicaldo Saraspi Family, Angostia, Hinilia,
Erlinda Manzala and family, Attorney Fair D. Simbulan, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mrs. Nemia Ducot and family, Durana family, Lilia Ura and family, June Marian G. Penetrante and family, Ocampo Biaris family, Elizabeth L. Remedio, Elfa and Francis Floresi, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Erwin and Mawith Banyaria and family, Our Lady of Katipanan Association, Marilyn and Maribel Passion, Asin Click and Baby Oeda. Ang misa po ngunyan, dinudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Bilano Almasco family, Mrs. Erma Di Manarig Bolivar, Sped Nabua, Fe Abalia, Ruel Abanes, Alvin Billones and family, Guaynes K. P. Ilarde, Sarito P. Ilarde and family, Francis Abanes and family, Edward Briseño and family, Joseph Abanes and family, Jesse Lumabad and family, Jimmy and Rosario L. Lazarte and family, Mrs. Eufemia Agnas and family. Misa pasasalamat para sa ika-55 birthday dulot ni Mr. Isidro Sumayo Jr. Para sa mga kalag, Misa Kumon, dulot ni Lourdes Lumitaw, Augusto and Char Tangilon and family, asin ni Merly Abinal and family. Mga kalag ni Catalina E. Damaso Jr., dulot Can Abanil family. Mga kalag ni Crisante E. RJ, dulot ni Felipe Padua. Kalag ni Elena, dulot ni Merly Abinalen family. Kalag ni Eliza Jane, dulot ni Giselle Rodero. Mga kalag ni Estelita E. Angel, dulot ni Augusto, asin ni Char Tangilon and family. Kalag ni Eulogio, dulot Winifreda Llamas. Mga kalag ni Fortunata E. Benedicto, dulot kan Abanes family. Kalag ni Helen, dulot ni Connie Nyosco Brillo and family. Mga kalag ni Jerry E. Braulio, dulot ni Jake Murillo. Mga kalag ni Juan E. Nina, dulot ni Lourdes Lumitaw. Mga kalag ni Julian E. Reynaldo, dulot kan Miranda and from Gusto family. Kalag ni Leonida, dulot ni Martin Bergantin. Mga kalag ni Lolita Isidro Sr., dulot ni the Mr. and Mrs. Jaime Gloria Sumayo Almazan. Mga kalag ni Lourdes E. Mario Jr., dulot kan Reginaldo family. Kalag ni Nonong, dulot ni Nina Ladimora and family. Kalag ni Ofelia, dulot kan Piñales family. Mga kalag ni Chufilo E. Nelson, dulot kan Fuliero family. Mga kalag ni Victor E. Chudora, dulot ni Augusto and Char Tangilon and family. Mga kalag ni Cecilio E. Flora, dulot ni Adelaida Manayon and family. Kalag ni Arlo, dulot kan Portuguese Malunggayon family. Liwat, Diyos marahay na aga po sa indugabos, mga tugang kay Kristo. An makakaibahan po niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Santiago Toriano, ang satuyang attached priest. Matindog po ang gabos, asin mogmang tingog awiton niya to an awit sa pagpuon. Kaugmahan na dali
nadalin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadalin makakahalan, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong baron. Pagtubod niya mo lugod magraron, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan nadalin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadalin makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondon, kanti sa liwanag kan tataramon. Paglaom niya mo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan nadalin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadalin makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakinaban, kan hawak asin, kan bukok na atang. Pagkabuot niya mo lugod magkalubog, ikaan eton na namo sa mo. Kaugmahan nadalin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadalin makakahalan, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan nadalin makakahalan, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagarangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita nagkatiripon ngunyan sa ikalimang aldaw kan misa nobinaryo ki Virgen Maria na sa Senyora di Katipanan an ina kan sa tuyang banwaan. Kita mag-umaw sa kagarangnan para sa regalo nin pagkaboronyog asin pagkamuot na yaon sa satong komunidad. Mamatian niya to ang pagkamuot asin pagkaherak ng Diyos sa laog kan Santa Misa. Kaya ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka, boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa Indo, mga tugang, na nagkasala ko nin makori
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagarangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na kagarangnan, namimibi kami. Warasan sa imong mga nasasangkuban na mag-ugma sa danay na karahayan nin kalag asin hawak. Asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria Virgen na sa Senyora de Katipanan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kanding tapos na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristo ang kagarang nanyamo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Atamana ang sa imong banwaan, kan sa imong sugkod. Ang manada na iyo ang sa imong pamana, na nag-eerok, na nagsasaro-saro sa bukid, sa tahaw nin Carmelo. Pasabsaba sinda sa basahan, asin sa Gilead. Siring kang nakaaging panahon, ipahiling mo si Inda ang mga nangangalasan, siring kang aldaw na humali sinda sa Ehipto. Si Isay ang Diyos na nagkakaarog sa imo, na nagpapatawad nin kasaalan, pinaglilingawan ang karatan sa mga natada kang sa iyang pamana. Day niya itinatago ang maraot na buot, sagkod paman, ta namumuot siya sa pagkaherak. Giraray may herak siya sa to, babantayan ang satong mga karatan, asin uhulog sa kararomaning dagat ang satuyang mga kasaalan gabos. Tauan ki Jacob ang pagkaherak, asin ki Abraham ang pagkamuot. Siring sa isinumpa mo kaidto sa samong mga magurang. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pahilnga sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pahilngan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pinahilngan mo ning ugay ang sa imong daga, kagurangnan. Ibinalik mo ang kagayagayahan ni Jacob. Pinatawad mo ang katampalasan ning sa imong banwaan. Tinahuban mo ang gabos niyang mga kasaalan.
Isinibog mo ang sa imong kaanggutan, pinakulpa mo ang init ning sa imong kangirhathan. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherap. Pakarhaya liwat kami, O Diyos, sa muyang paratubos. Halea na ang sa imong kamunduan sa mo. Magdadara ka ni anggot, tumang sa mo, sagkod lamang. Ipapaabot mo ang kaanggotan sa gabos na kapag-arakian. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherap. Bako daw na ibabalik mo sa mo ang buhay, tanganing mag-ugma ang sa imong banwaan dyan sa imo. Pahil nga sa mo, kagurangnan, ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherap. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagarangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na ginono kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtatarampa sa Jesus sa mga tao kan nagabot ang sayang ina asin mga tugang. Nasa luwas sinda asin buot na makipag-ulay sa iya. Saro katawo nagpaisi sa iya. Uya an sa imong ina asin mga tugang nasa luwas buot na makiulay sa imo. Alagad siya nagsimbag sa nagpaisi. Si Isay ang sakong ina asin mga tugang. Dangan itinokdo ang sayang mga disipulos asin nagsabi, ini ang sakuyang ina asin mga tugang. Ang nag-utob kan kabutan nin sakuyang ama sa langit. Iyo iyan ang sakuyang mga tugang asin sakuyang ina. Mga tugang, marhay na bareta nin satong kagarangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw puan gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos, marhay na aga sa indogabos, mga tugang. Sa ikalimang aldaw, kan misa novenaryong ini, naigwanin tema na si Maria, ina nin simbahan,
inaalok kita kan babasahon o ebanghelyo sa paghurup-hurup manunungod ki Maria sa tuyang ina. Saan banal na ebanghelyo nga na iyon nagdadara sa to sa paghurup-hurup ki Santa Maria bilang ina nin simbahan, ina niya to gabos. Sa inot na pagdangog, pwedeng makasabi ang sarong tawo na pigninigaran ni Jesus ang sa iyang ina. Dahil sa mga tataramon na siyang sinabi, si Isay ang sa kuyang ina, si Isay ang sa kuyang mga tugang. Dangan itinukdo niya mga disipulos, ini ang sa kuyang mga tugang, ang nag-utob kan tataramon nin Diyos. Sindaan sa kuyang mga tugang, sindaan sa kuyang ina. Mga tugang, ini ba kong pagnigar kay Santa Maria, kundi ini pagpatuto asin pagmidbid ni Jesus sa iyang ina na si Santa Maria bilang sa iyang ina. Ninhuli ta kung igwaman nin nagpapahayag nin tunay na pag-utob kan kabutan nin Diyos, ini mayong iba kundi si Santa Maria. Puon pa sa kapinunan kan istorya kan sa iyang buhay, si Santa Maria nagpahayag nin pagtubod, pagsunod sa kabutan nin Diyos. Kaya nga ni baga nangyari ang istorya kan inkarnasyon. Ano ang sinabi ni Maria? Uya ang surugoon nin Diyos. Ang mapakumbabang pagpahayag ni Maria kan sa iyang pag-utob sa kabutan nin Diyos. Si Maria nabuhay sa pag-utob kan kabutan nin Diyos. Kaya dai pinagninigaran ni Jesus, kundi ipinapahayag niya sa bilog na katawuhan, sa bilog na nagdadangog sa iya. Ang sakuyang ina, iyon sa indong magin pangarugan sa pagsunod asin pag-utob kan kabutan nin Diyos. Mga tugang, ini sarong mahalagang agyat sa satuya gabos. Kita na aako ni Kristo bilang sa iyang mga tugang. Huli kan bunyag na satuyang inako. Kita man lugod, mabuhay sa pagsunod asin pag-utob kan kabutan nin Diyos. Tanganing kita man magin maninigo na apodon mga tugang ni Kristo. Asin tanganing kita man padagos sa makapagsabi sa satuyang Diyos, Aba, Ama. Makapag-apod sa satuyang kaguranan bilang Ama. Huli kan satuyang pag-utob kan sa iyang kabutan. Dahil kita magiging maninigong apodon ng mga tugang ni Kristo, mga akin ng Diyos, kundi kita masunod sa iyang kabutan. Ang sa tuyang pangarugan, mayong iba, kundi si Santa Maria. Ang sa tuyang ina, na sa Senyora di Katipanan, ang debosyon niya to sa iya, iyo man lugod ang magpagirundom sa sato, kan sa tuyang katungdan, sa dayupot na pag-utob, sa kabutan ng Diyos para sa sato.
matindig ko ta sa pagpamibinin banwaan. Bilang mga tugang ni Kristo, hulikan sa tuyang pagkadayupot sa kabutan ni Ama. Ipahayag niya to an sa tong mga pangangaipo. An sa tong simbag, kagarangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan maging sarong tunay na pamilya, maimbod sa kabutan kan Ama, asin sa katukduan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan gobyerno, dai magpaluwas nin mga ley o magmukna nin mga programa na tumang sa satuyang pagtubod asin moralidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya maging tunay na magturugang, huli kan sa indang pagkaminuot-muotan. Susog sa kabutan ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magmakulog kita sa mga nakakamate nin anuman na kasakitan, pagianan sinda sa mga kagabatan, asin tabangan sinda na magsarig sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, makaabot na sa saindang erokan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang sa tong mga tugang na nawaraan nanin pagtubod sa Diyos para sa indang konversyon sa pagtubod sa pagbalik sa kagarangnan. Ipamibi niya to sa kagarangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Pamibi man niya to ang padagos sa pagtalubo asin pagdakol sa bukasyon sa pagpadi asin pagkareliyoso. Ipamibi niya to sa kagarangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Banal na Ama, kami nagpapasalamat kan karahayan na ipinahayag sa mo. Hinanyugan sa mong pamibi, huli ki Kristo na sa mong kagarangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga ataw. Gibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kag tao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin
Matanos na nanay, asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kami sa imo. Matindog po ang kabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagarangnan, hilngaan mga pamibi asin mga dulot kan sa imong paratubod, na atang sa pagrumdom kay Santa Maria, ina kan Diyos, tanganing magin maninigo sa imo, asin magwaras sa mo kantabang nin sa imong pagbuklat. Huli kay Kristo na sa mong kagarangnan. Amen. An kagarangnan mapa sa indo. Asin sa imo nga Espiritu, Itaas ang mga puso. inidaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagarangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos. Asin orog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkahera. Kandungawon mo an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo. Naaki mong sa Jesucristo sa mong kagarangnan. Kaya nukbonin mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-ugma sa tubang mo sagkod paman. Nagarang kami na ipagbot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 karunahan mo, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sinaga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kahit
kagarangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagarangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkasiyanin tinapay asin pagpasalamat. Binakini asin itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagpaniyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, nabuhang na ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagigirondom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagarangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramdama kagarangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man gironduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Baning Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kay San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo,
magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa akit mong sa Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Baniya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kita na magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa raldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagarangnan. Warasan sa mangal daw niya mo ang katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringmanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagarangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katoninongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburnyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahali sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katoninongan kan kagarangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katoninongan. Peace be with you. Peace be with you. Diyos na nagpapala
Uya an kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, labihi pa sa kaipohan, sa irarong ninmoot, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, an ika namit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan kagurangan, an makakahipno. Ikapalan kagurangan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyan, mautot sa imong kaotan. Dawa ang gabos mawara, dawa ang gabos magbaya, pagnurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pangahanap na hinihigaw minsan kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Minsan kuyang dukhang puso. Sayon, na daing nadigdaan, din kasaalan na orihinal. Sa sarigan kaining banwaan, ang sa imong mahal na ngaran,
makakarangang paguna-unaon, alagad inaapod mi ikang Virhen nin Katipanan. Hulita ilinikay mo kami sa panganib ning pagkasulo na uminabot sa samong banwaan por medyo sa pagkaherak nin Diyos asin sa imo man sana. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, mabansayon ming ina, na deina maulit ang nasabing pag-alaman. Tawe man kami kan sa imong biyaya, na hinahagad mi digdi sa novenang ini. Nuestra Señora di Katipanan, Mamibi kita. Matindog buwan, gabos. Kagarangan, kaming ginibumong makisumaro sa danay na pagtubos. Namimibi na kaming naggigirundom kanina kan sa imong aki. Asin ina miman, makamuraway sa kapanuan kan sa imong grasya. Asin makamati kan danay na paguswag kan kaligtasan. Huli kay Kristo na sa mong kagarangan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nosa salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ia ego, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut digni prisiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ot dignum Filii Tui habitaculum effecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, e spia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Bagan horing bendisyon, bot pong apresyaron ang mga naging parte kaning misa novenaryo sa kamawan ken Nuestra Señora de Katipanan. Ngunyan po'y kalimang aldaw para sa mga mag-aragom asin familia, asin ang committee in charge, iyo ang family ministry. Ang mga barangay, gikan sa Santa Barbara New, asin Santa Barbara Old. Kasi ang mga sponsoring religious organizations, yan mga minasunod, Our Lady of Peña Francia Association, Missionary for Families of Christ, Family Ministry, Cofradia de San Jose, as in
Guardias de Marias. Sa indo po mga tugang, salamat na marhay, kan sa indong pagpartisipar sa ikalimang aldaw na ini, kan misa na binaryo, para sa kamawan kan sa tuyang mahal na ina. Saga po, ika-6 na aldaw para sa mga nagtatabaho sa media. Kung igwa po ni nagsiselebrakan sa indang kumpleanyo ngunyan aldaw, magdigdi sa inutan tanganing mabindisyonan. Si kung igwa po, din na po masupog. Abanti na po. Din na magharalatan. Mga tugang, sa tuninong na paagi, ibanhan nindo ako sa pagpamibi, kan pamibi sa bendisyon, para sa tuyang mga tugang, nagsiselebra kan sa indang kumpleanyo, ngunyan na aldaw. Diyos Ama, kaglalang din gabos na uya sa kinaban. Idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyogaan sa moyang mga pamibi para sa imong mga surugoon, nangunyan nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya sin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan asin anuman na katibaadan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagarangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang kagarangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gawin ng Birhen, daidang katipanan, at sigong kaakian, binatulong ng aral,
Diyos maray na ramrag po kanatungamin. Mignovena po kita sa mahal na Nuestra Señora di Katipanan. Novena sa mahal na Virgen Nuestra Señora di Katipanan. Sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan pusunin sa imong mga diboto, asin palaada sa inda, an sa imong pagkamuot. Itaumos sa mo an sa imong espiritu, tanganin ang gabos mahaman, asin mabago an kinakban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso nin gabos na binyunyagan. Asin itugot mo sa muya, nahuli sa balaog kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayo na sinsagkod, kami ang parakasala na orog karaot. Naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsol kami ninudok sa puso, na daing na magkakasala liwat. Magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang. Huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamahiherapon, sa imong mga nilalang. Amen. Diyos, O Maria na ipinagngidam, dain na ulakita nin kasaklan na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherap, huli sa pagkamot mo sa mga tao, binuot mo na an sa imong bugtong na aki manitawo, asin ipinanginam ni Virgen Maria di Katipanan, nagtios kan gabos na sakit, kaya nga ni amang mahihirapon, nakikimaherap kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo, o mahal na Jesus, ako mulugod ining dulot mi sa imong mahal na ina. Nuestra Señora di Katipanan, ikaman o mahal na Berhen, buot ming irukyaw sa alamkawan na tingog, na angaran na ini nakakabawas kan kaanggutan nin Diyos, asin nakakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na samong hinahagad sa novenang ini. Kung igo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarhay nin samong kalag. Amen. Ikalimang aldaw. Kabtang kan historya. Kan mga taon 1792, 1811, 1817, asin 1849. Iyo ang pagkasulo nin mga harong na nangyari sa manlain-lain na baryo kaining banwaan. Tara huli sa pagkaherak nin mahal na Diyos, asin ni Nuestra Señora di Katipanan, mayo man na natutong na tawo, asin daiman na haloy si pagkasulo. Huli sa pagkaherak kan mga pakimaherak kan mga tawo sa Diyos asin ki Santa Maria Virgen nin Katipanan. Pamibi. O inang mabansayon na dai na digtaanin kasaklan na orihinal, sa sarigan kaining banwaan, na sa imong mahal na ngaran, nakakarangang paghunahunahon, alagad inaapod mi ikang Virgen nin Katipanan, huli ta inilikay mo kay sa kapanganib nin pagkasulo, na uminabot sa samong banwaan, por medyo sa pagkaherap nin Diyos, asin sa imo man sana, nagngangayo-ngayo kami sa imo, mabansayon ming ina, na dai na maulit, ang nasabing pag-alaman, tawi man kami kan sa imong biyaya, na hinahagad mi digdi sa novenang ini. Tara kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pangalan. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo tara kami. kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga ka na aking mong si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pangalan.
Nuestra Señora di Katipanan, ipamibi mo kami. tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog kakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaming makasalan, pamibi mo kami ngayon sa God sa pangalan niya mo. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma o maugayo na Virhen Maria inanin Katipanan, nasagkod ngunyan daipa na dangog na ansi isay man na paalaw sa imong pag-ampon. Huminagad kan sa imong pagtabang. Pinabayaan mo, kaya nga ni nagsasadul kami sa imo, Virhen Maria nin mga Virhenes, asin inami man. Sa atubang mo nagngangayo-ngayo, asin nakikimahera kami. Haribaya pagsikwalan inanin Diyos, ansa mong pagngayo-ngayo. At ang ngani, ipakita mo sa muya, ansa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaherakon. Sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin Min mapuri, katakutan, labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminakit tong daga, ang takot, dai kawasa. Kan mga tao sa nabwa, kahandalan na dakula. Haloy na dai na untok, itong makusog na linog. Katakutan, uminurog, ninsi mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo. Sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Ibukan ka magurangan, sindangan inapaalaw. Sa Birhen ina tangal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda, kinang Santa Maria. Nakun maharokon bago, naan linog iuntok na. Sa pagnayong-ngayong urok, naudok sa saindang buot. Tulos itong dinamog ni Maria na maimbog. Kaya niya pinauntok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos, ninsi mga taong gabos. Sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipan ginibo na. Maski aki sa tulak po, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos. Sa pagirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasurong. Kanining banwan abuton sa mga
nibnin pandoron, ubos na si pananong, taudain anihon. Ang Birhen mahal na ina, iyo na herak sa tuya. Inilikay, ining banwa, sa panganib na dakula. Kanining banwabutan, kanbang may kakusugan. Si tao takot na ang maray, ninuli sa kararoma. Iniyong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya. Ilinigtas, ininggan mo, kadtong mausog na baha. Kan banwan na inihong inabot ng mga bagyo, makusugon na totoo, takot na si mga tao. An mahera kon na ina, iyong na ampun sa tuya. Inagaw niya ang banwa, kadtong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan mapuri, nin si mga tao digdi. An maugayon tangina, iyong nagtabang sa tuya. Ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwabutan, kaito tigutuman. Turutong si katinangnan, huli sa init ning saldam. An banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawa nin katinamnan. Kan umabot ang pagdiklom, kastigong urog kaligon. Huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sindang. Umarang paampun baga, kaining sa tong ina. Ining banwa kaibaman, kan nasabing kadikloman. Uranin gapo, asin baybay, abusag kod kalayo man. An marayon tangina,
si mga nagadan, takot na si katawuhan. An maban sa iyong tangina, daisa't nagpabayang. An kasakitan, pinara, nagtuninong ining banwa. Ang nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarangan pamibian. Ngaling sa tong itaman, ang biyayang karayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa gilaray, rinurumdom, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami, minmaray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Antipona. Pinaorog karahay o Maria, na nangidam kan kahrohalang kawing akin ng Diyos, na kagurangnan. Orog karahay sa gabos na babae, sa ibabaw nin daga. Ika an kamurawayan nin Jerusalem. Ika an kaugmahan nin Israel. Ika an kaumayan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon, na pagpangidam sa mahal na Berhen nin Katipanan, inandaman mo nin maninigong erokan an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadan nin sa imo man sanang aki. Nakikimaherak kami, na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Hesus Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, na nabubuhay asin nagahade, kasaro ni Diyos Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ika ang samuyang Diyos, kami ang sa imong banwaan. Nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong ina na makakamhan, kagibo nin langit asin daga, asin kay Hesus Kristo na sa imong bugtong naaki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Berhen Maria, nagadan na buhay liwat, asin suminakat sa langit, siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan nakagtaon nin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan. Sa mong ginugirumdom asin binabago itong pakikipagtipan, kan sa mong kamagurangan, kan
kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangunyan na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari kaitong taon 1711. Kan sa imong ipahiling sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo, nasamuyang pagpipiestahan taon-taon si Inang Katipanan, sa paagi nin pasasalamat, sa banal na Eukaristiya, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos, asin tinagba, bilang tanda nin samong pasasalamat, kan sa imong mga ugay sa samo, asin pagmalasakit, kan kapangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiban niya mo, ang samong kapag-arakian asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini. Siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon, samong ipinapamibi asin ipinakikimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan nin Nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagod paman. Amen. Awit ki Inang Katipanan. Yawin ang Birhen, dahilan katipanan, at sikong kaakian, pinatulog ng aral, makawiwiling na, at banwaan ni Nabwa. Surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan, ampunan banwaan, na sibong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuutan, at sa buong kagurangan, si Jesus sa mundugan, siya man nakipagtipan, ihangin mo man. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Di niya mo malinawan, o Inang Katipanan, mga ugay na kanta,
aki Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po kanatungami.